Dadus ne'ebé mak husi Ministériu Saúde hasai, ne'ebé ami hetan ne'e, to'o Juni ka Juli ba kotuk ne'e ita, ema ne'ebé konsege rejista ne'e, iha ona 2400 e tal. 2400. Ne'e mak ne'ebé ita konsege rejistu ne'e. Ministériu Saúde konsege rejistu, ita hetan kazu balu, klínika privadu sira, klínika sira ne'ebé hetan, tau hamutuk, klínika Bairru Pité, CCT sira ne'ebé sempre mós sira ruma sira tes dan ne'e mak rujuk ka, refere pasiente sira ne'e ba iha ne'ebá, entaun foti dadus hosi Ministériu Saúde hetan, ita iha ona 2400 e tal. 2400 e tal ne'e barak liu maka iha Dili, depois Bobonaro, depois Suai, Oekusi, Ermera, Baucau, no munisípiu sira seluk ne'e kuaze iha hotu ona, kazu ida-ne'e. Nah, tanba ne'e mak ita dehan hanesan ne'e, se munisípiu sira ne'ebé, por ezemplu, de'it iha Baucau, iha Bobonaro, sira-nia iha cento e tal ona. 120, 20 e tal. Se dai, se transmite husi relasaun seksuál, ne'e signifika la'ós de'it ona be, la'ós 120 e tal ne'e. Tanba atividade seksu livre ne'e kuaze loron hela, sé mak halo, joven sira, kaben-na'in sira, ema hotu, ema barak tebetebes ke oras ne'e halo hela relasaun seksuál ne'e sein iha koñesimentu. Entaun ne'e mak ami dehan, ha'u pernah ko'alia iha KRO ne'e, iha Komisaun Revizaun Orsamentu ne'e, ha'u sempat ko'alia ba iha ne'ebá, ha'u dehan, iha PM mós iha ne'ebá, ha'u dehan se bele, ita halo buat ida be, teste raan ne'e, la'ós de'it ida voluntary counseling, maibé hanesan buat ida mandatory test ida, jerál. Obrigatóriu, ya. Obrigatóriu ida, ema hotu-hotu di'ak liu ba teste raan ne'e. Tanba ita la kona-ba transmisaun ne'ebé liuhusi raan, ita bele kontrola. Tatu sira ita bele kontrola, saringa ita kontrola. Ministériu Saúde sempre dehan, daun ida ema ida. Ya. Ita bele kontrola, mós buat ida be transmisaun ida husi relasaun seksuál ne'e, susar ita atu kontrola. Kontrola.